Gardom. Pin la sovidelang la son hormu alam cetan pon senang. O sumar pen cenglok ar lengke thiloke lapen. Akiduk pen cenglok ake plang loke la so hormu use bong lake nang dua chini po mobile phone. Ahok. Pini la sovidelang mobile phone dosta important alam cetan pon senang. Video cengce prana letum pan isi na chuning rigla. Na letum jong si la so channel long pini si video ke lang ceng lang punote nili channel subscribe ide tha lapen bell icon ta na letum press ide tha nili ka upload video na letum aprang si ke lang pon long di fan. Te pini video lang pon sena. Pini la so video long mobile phone dosta important alam cetan pon sena. Number 1 mobile phone first kapaklang ceng account ke lage Amerika. Ahok Amerika long si first mobile phone keklang ceng. Number 2 first mobile kapaklang ceng company ke lage Motorola. Ahok Motorola halo first mobile kapaklang ceng company lo. Number 3 India long first mobile keklang ceng company ke Nokia. Nokia halo India long first mobile kapaklang ceng company lo. Lapen number 4 India long first mobile telecom company men ke Modi Telstra Telecom. Halo India long first mobile telecom company lo lake Kolkata long si first ke doche. Pen number 5 India long first mobile phone pen kichinki abang phuke Jyoti Basu alangli Kolkata pen Delhi si phone ke call India long first phone chinki abang phulo. Number 6 India long first mobile telecom ki bicheng ke 1995 July ani. Number 7 Android mobile first keklang ceng aningkan ke 2008 Oktober out si Android mobile first keklang ceng. Number 8 world long first Android mobile amen ke HTC Dream 2. Ahok HTC Dream halo world long first Android mobile keselam ceng lo. Number 9 India long first Android mobile keklang ke 2008 July aningkan. 2008 si India long Android mobile keklang. Lapen number 10 first mobile keklang ceng halso mobile awet ko an lo. Jong sinal tum la sensor chini punte la comment box long comment pen nang pachini tha. Lapen la so video jong sinal tum lang misan la punte la so video na letum like comment share it था कार्ड